Agus me sé ar an bhanscoil, Hanning múnseoir deagháilm I géirí cumann thoiseachtar an scoil le háit, habalte, hocar agus chomperda a chruthú de galtaí. Beidir a rug strachailt le a bheith mar chuid den phobal LADT nó nach raibh sacú nó a bheith chéistú. Agus me sé an mhaí ó bhí mé ar céad bhliain ar bhanscoil. Mar era héile sé gemeinte mhaith mar beidir cheannaire nó mar cheanródaí den cumann seo agus bhainigh muid an cumann Gaelach. Agus muid ag bunaí a cumann seo. Bhí sé first a golóir dúin tús a chuir leis ach bhí áras an bhar an hinseire na scoile ar dúspáire go gurthaid sé isteach ar beidir heismothirí nó daoine las muid an scoil. Ach an rud dúirt me seo agus neart múnseoirí freisin na gurú siad le bheith ar an taobh cheart den star agus go mbeidh siad ag chur fáilte agus ag Johnny Comperda na daltaí a bhí ag freastal ar an scoil agus a bhí beidir ag strachailt. Is me sé Conor, tá mé dhearr léana sfeich d'éis agus is as buaileann am mana strach mé. Bhrálam just goal tríd seal agus mar ré rudí anna ach gur nóid ní sin an fear seal. Sílam hain gan bheithna géirí rudí gin imime cheantar haana anna nó rudí gin Johnny leis na halinge agus ag chur na halinge ag fás in nílig de fáist yoga den glúna teile teacht. Agus fiú rudigin ceol le cúlaach dramaíachtas féidir am bhna níl rudar bí nó planar bíir le bhrálam just go leis an fló agus specail go dé tú gáil tarla. Ó go helas go hamlan dur hingur dinge dramaúil. É sílam go dhéanam maíhil cheacan ach ní heag le méla is dur mháílam agus gachbal am hirirlaach fiú a cardide sílam go mé intach dramaúil. Sin bhí mé intach ciú mar fuaiste ach sílam agus méid fásta níos fiúm daitheann mé goró orm bheith níos muíach gnar bhí méid loirt ó scóirdaoine. Is me sé dréithle tá mé fiche dá agus tá mé a chunaí in éair bhil páiste. The first move ar an snackil agus an ceol clásic ach mór hin na so the rud ag gró físa agus a ceol clásic ach chugat a bheith clachtú agus an céad nó dhéala bhí go henin bhí siad le scrífa síos agad. Ní raibh ort really a bheith burtha fagus sé bhí go táras a céad bar eile, but leis an snackil an céad rud a bhhaithh was an panic all-war seo nuair nach raibh rud a bhí scrífa ar lehanach sin a dó a dhéann sin a lehanach scríbneachta bhíon a dheachar bíon bhíon sort like troirlaigh síon, but ní bhíon nótaí bhíon an túnan, but se has sin just leanar a agus sin scatterblock. Hasí nasc agam le ceol electrónach agus an sort ceol stíl nuair amse le imeacht íorscoile. Bhíon deis agam bheith plé leis an sort an taobh technile, so the bug area is nuair waithna chu ceol a cruthú agus an dóid cruthú tú ceol agus an sort stuff a dhéanamsa is braithín ag seo cearnaí agus blacín cearnaí agus an áte bheith caiisina amach ag scríomh ceol piano nó guitar. Tásí le fuam ó beidir cearnaí eile nó ceoltar eile ó íseile agus is sin bheith mar sort launchport na spointí eile ag teach. Is me sé dara, tá mé fiche bliain d'aois agus is as cathrú I gibh mé. Tá mé mór oifigeach factasíochta ar an Cumann Gaelach in ollscoil na Réine. So tá factas cearta teangair siúlagin ó Hartford 2017 le hé cuairtheach gáthanga bhaintteach ar campus. Tháinig sé amach as factas an drám dearg, nuair bhí gachtainniu plé le cearta teanga gnám agus cin meclann na hallscoile rudigin a dhéanamh ar campus na hallscoile, waithí siad go rudigin nach go rudí a gceart go sort cosarhála a dhéanamh ar an Gaeilgean sin. Sílim gur frósas cuachtaithe factasíocht, caithí daoine a bheith plé lena céile agus a chur céisina faoin sóthaí, cadéan na feibhna atá an faoi láthair. Fecinn tú an sort tionthar ar féidir le a dhéanamh nuair atá tú I ggéire, ná habair é deanna sin an fertil is fearr am mháralsa. Is me sé imar tá mé fiche chéan bliain d'aois agus is as ar bell firsta me. Sílam nuair a daoine nuair a January fásan níos maithíonn siad brú bheith ag gháil agus éad ag gáil amachlann chud cáte. But ní waithí mé brú sin ach ní rá mé ré agus is tíonar mé agus bhailinn bheith tíonar mar sé mé héile le. Just nuair bhí mé ag fásan níos bhí mé mrá déirithe ar an sport fiú le smaoiní ar an alcohol. Bhí an deargaí agam
na ma'álam ní bheith an bontáiste agam agus mé ag immers peil geag go maniaach bheith an fearr bhí mé ag immer sin éan ag gáil ag an deir seachnaí agus mar sin de bheith cléthe níos fearr agam. Well, ar ná dean an daoine é mar hatan sé le go mór agus buinn siad soltas ach cas agam go bhfuil daoine eán nach maiid le an lá agus níorhaid le bheith ag gáil agus sílam gur sin feadh a gur chóir an scáil agus go bháil na cumna clas céal mar ní ag nach go ar tréanal ar maidin go dóí do mé tú ag gáil ar an saoir. Is mu sé déalta a mbeadh mé na déis agus rugby agus tógaí mé an bhaile an sin in ar bhil sin.